12 милуан сомӕй фылдӕр райсдзӕн Цӕгат Ирыстон нациты хсӕн ахастдзинӕдты рӕзтӕн. Уый рабӕрӕг нӕ республикӕйы нациты хсӕн ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады ӕмбырды. Республикӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй равдыста ацы къабазы, уый фӕдыл финансон ӕххуыс райсдзӕн федералон бюджетӕй. Министрад ӕнтыстджынӕй архайдта Цӕгат Ирыстоны адӕмыхӕттыты бӕрӕгбӕттӕ саразыны дӕр. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой, ӕрӕджы цы этнографион диктант арӕзт ӕрцыд, уый хатдзӕгты тыххӕй. Уыдонмӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ уыдысты сӕ истори ӕмӕ этнографи ӕппӕты хуыздӕр чи зоны, уыцы регионты хсӕн. Уӕлдай цӕстдард аздӕхтой Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуыстадмӕ. Ныридӕгӕн пъланмӕ бахастой цалдӕр иумӕйаг мадзалы. Федеральным агентством по делам национальности составлен рейтинг субъектов Российской Федерации. И здесь тоже могу как такой вот хороший итог нашей совместной работы сказать, что в этом рейтинге Республика Северная Осетия Алания с 70 баллами находится на первом месте. В будущем году мы получим из Федерального агентства по делам национальностей субсидию в размере 12 миллионов 401 тысячи рублей. Обращаюсь к руководителям национально-культурных обществ, которые здесь присутствуют. Готовьте хорошие, интересные заявки. Деньги есть, деньги надо будет осваивать.